Nṋe ndi khou ri hezwi ri ya hafhanoni Royal Heritage Festival, ra vha khou vhona mavenḓa fhedzi, mara hu khou sumbedza zwi tonga ri hu na maarabu na dziṅwe tshaka nnzhi dzo yaho nga u fhambana. Hey, from top to bottom, what do we call this, my man? Arab, Arabian outfit. Yeah, what's your name? Where do you come from? My name is Brutus from Thohoyandou. How are you? Ne, I'm good. Yourself? I am also good. Is there anything that you've seen tonight zwine a nga ri zwo mu itela vhusiku, kana you still looking forward to more and more? Hu na zwinzhi zwine ra kha ḓi zwi expecta namusi. Vhathu vha zwi ḓivha zwori zwithu zwinzhi zwe ra ḓalesa zwone ndi muzika wa zwino une u khou dziwisa nga maanḓa. Ri khou amba nga ha mapiano, zwi amba uri kha ḓi ḓa vhathu vha no bva vho DJ Mthuta, Angelique, so ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ro zwi lindela. Kha vhoṱhe vhane vha uri vha nga vha sa zwi uri nṋe ndo ima tsini na nnyi, who am I standing next to? My name is Tina Chitagong Ramantswana from Phalaphala FM. I'm the sports presenter.